bà bà khang phung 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 bà xung chủ phung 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 bà xung chủ phung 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 bà xung chủ phung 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 ត្រង់ប៉ែតខេត្តកំពង់ស្ពឺបាទបាទបាទសូមជម្រាបបាទអញ្ចឹងបងចេះមានបាទបាទព័ត៌មានមួយចូលនៅភូមិកោភូមិអង្គរនេះខ្ញុំបានធ្លាប់បានទំនាក់ទំនងតាមប្រព័ន្ធ ខ្ញុំធ្លាប់បញ្ជូនព័ត៌មាននេះទៅឲ្យគាត់ដែរហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំបានខលទៅលោកមេប៉ុកពូអង្គរងបាទខ្ញុំថ្ងៃដែលខ្ញុំទៅពិនិត្យនឹងទៅយកព័ត៌មានផ្សេងហ្នឹងខ្ញុំក៏បានខលទៅលោកមេប៉ុកពូអង្គរងតែខ្ញុំមិនបានស្គាល់ឈ្មោះគាត់ទេតែមិនដឹងថាគាត់ឈ្មោះអីទេខ្ញុំបានលេខពីលោកអគ្គនាយកទូទួលស្លឹករឹតលោកអាចារ្យសេរីនោះក៏បានឲ្យលេខមកខ្ញុំ បាទបាទហើយខ្ញុំក៏បានខលទៅគាត់ជំនួនបីដងបាទលោកមេប៉ុកគាត់អត់លើកទូរស័ព្ទខ្ញុំទេហើយមិនដឹងថាគាត់បំពេញការងារតាមលេខទូរស័ព្ទឬក៏បំពេញការងារតាមកន្លែងប៉ុស្តិ៍របស់គាត់បាទបាទអាហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងទេអាហ្នឹងទុកឲ្យលោកមេប៉ុកនិងលោកអធិការស្រុកបរសាទលោកឆ្លើយជាមួយនឹងមហាជនទៅ លោកបានលោកបានជំរាបហើយថាមានល្បែងស៊ីសងលោកបានប្រាប់ហើយប៉ុន្តែអត់បានឆ្លើយតបមកវិញទេបាទខ្ញុំចង់សួរលោកមុនដឿនបន្តិចថាតើនៅក្នុងល្បែងស៊ីសងតើបើតាមមើលស្ថានភាពស្ថានដីក៏ដូចជាទីតាំងដូចយូរលងហើយបាទលោក មានតាមពុតលោកវិធីកលេងវាមិនយូរប្រហែលទេបាទយូរ3-4ខែប៉ុណ្ណឹងទេលោកវិធីកតែអត់មានអ្នកបកក្រាបចង់និយាយថាអត់មានអ្នកបកក្រាបអត់មានអ្នកបកក្រាបបាទបាទអ្នកផ្សារព័ត៌មានជំរាបប្រាប់គាត់ទៅដូចខ្ញុំបានជំរាបទៅលោកវិធីកនឹងទូទាត់ជនទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំខលទៅលោកមីប៉ុតដើម្បីជំរាបប្រាប់គាត់ថាទីតាំងមានគេលេងល្បែងតែគាត់អត់លើកទូរស័ព្ទបាទមិនដឹងថាគាត់ចេះប្រើទូរស័ព្ទទៅឬក៏អត់បាទ បាទលោកមីតពងក្រងបើលោកបានឮហើយលោកគួរតែកែប្រែដែរបាទបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមានទុកកង្វល់ទៅការប៉ណ្ដឹងលោកតាមរយៈតាមលេខទូរស័ព្ទហើយបើលោកមិនដឹងអញ្ចឹងឲ្យបងប្អូនប្រឹងទៅលាមាណាតើជីវតតទៅដល់ពួកគាត់ទៅដល់ឬជួយក៏យ៉ាងម៉េចបាទបាទអរគុណណាស់លោកមីតបានអញ្ជើញបន្តទៀតបាទសូមអញ្ជើញបាទនេះជាព័ត៌មានដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិពូខុំពូអង្គរងស្រុកលោកសាច់ខេត្តកំពង់ស្ពឺ នឹងទីតាំងចូលមន់នេះមានអប៉ោងដែរមានអប៉ោងផងមានចូលមន់ផងបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់លោកមុនដឿនដូចខ្ញុំបានជម្រាបនៅក្នុងវគ្គទី1អញ្ចឹងថាលោកមុនដឿនលោកបានផ្ដល់នៅព័ត៌មានតទៅនឹងល្បែងបញ្ចូលមន់នៅខេត្តកំពង់ស្ពឺបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែរបាទដែលជាមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងការបង្ក្រាបបទល្មើសល្បែងស៊ីសងនេះបាទសូមលោកបាទចាត់វិធានការឬមួយក៏ធ្វើអ្វីទៅតាមនីតិវិធីច្បាប់ដែលលោ
trong lực bà vay để sốc khăn trong trong lực lang thá bà lục một mươn bà lục mình miên ở vay cọ từ đó sủng cùng tê lục cứ chiến nhẹ xa po rồi miên hai được chứ này lục có miên phe cách được bọn lục nông ca từ tuôn bà rê rốc dốc nơ po rồi miên nơ đại ca lang nông nông sủng cùng bà đại tết tân tân nông pành hà sủng cùng xem xem bà lục một mươn có lục miên po rồi miên bà đào nơ po rồi miên chun tết trong nông ca phải bót hay thà ra chân na sủng po nơ khai từ cáo còn miên bà lục một mươn bạn đo nó bùa miền xem xem bàn tay nó bùa miền cứ tiện tân tân là bài xì xòng chứ vậy là sủng khăn trong đo bùa miền này tận đo bạn đang sắm mặt cách đại luôn bẹ con bà để bong bong chỉ mình tray sắm mặt cách bẹ con nữa bong bong tới tận miền cái hào thao vị thiên là ca nông ca bằng grab nữa là bài xì xòng ở cái hào thao phun không miền sủng vật phía mà nên lục một nướng bà bà là lục thị co bà miền vậy to thế thành chơi mà xong chuẩn bị và lục thị co chứ nên chuẩn bị đó là tôi lịch chuẩn để cộng đồng tam ban tôi làm từ ngõ đấy, ha, bổ sung tam công một tệ bao bao phương chế bồi
hay lô cái nơi mù than cái bài đang lô tha bói mà giờ tự do bỏ làm cái tên của ấy hà bẩn lý hóa năng còn nhớ cho mong hà bẩn lý hóa năng về xin lỗi chứ ta nơi mà chạm ba giờ bay xin xóa năng ấy chưa bỏ rõ dây chân mong tự do bà đã quát dây chân nên rõ ta môn tay hóa năng về xin lỗi chứ cả hơi bà về mình xin lỗi chứ cả về mình đai mơ mình khơi đi bà nhẹ mà chôn môn nhẹ mà lên là bay u o s t của thọ môn panh panh năng mình đai đã quát mơ mình khơi bà bong bong tự do bỏ miễn man tầm do năng person chỉ bong tê tờ bóc tê tờ atika ta mà tu khó mà chúng ta thì tí cứ nhạ chôn mòn nó kì bài xin nghe xoay của bọn tầm đó cứ chỉ đăng muốn nó lộp đi cò bà bà để cứ chỉ đăng là những người rút hiếp đây là khi ông tự do của lòng mó về tự điên cái điên kia đôi kia tầm bóc ca na thì nhạ xa tòa đồng miên là riêng ca tầm đó giảm mặt cách mà tất cả các toán mà đó hả, mẹ chỗ thì họ cứ cái bài kia là xoay của bọn, cái đăng môn á, cái đăng môn bà, cái bà, bà. Chẳng bàn bóng bóng bị chết của đó thang á, bà hai chìa mình thấy mê tố, mình thấy bà lý ạ tì ca ấy, xin lỗi chì cả cái đó, bàn chìa bò đồng miên đạ tư, bóng bóng bị chết của đó tê bà đăng mặt lết, cứ cái bài kia mình đai chạm bán đi. Bà, bà, ạ khôn nạ. Bà, nắng ở chìa mặt tê bóng bóng bị chết của đó, bà, ni bà tê bóng chết của đó, bà, lực làng chăng, bà. Nên bà, quạt, chống, mà tệ chống, có khi ông lên lang đi quát, khi ông cân đi quát đấy, bởi khi ông kho bất đăng, bây là để khi ông kho bất đăng được quát, đọc cái tim một toán, phải tìm toán cái vùng nâng cái bay này. Bà. Mình ai nhờ mình rồi mà tự cách nào mà chạp ba này. Bà. Từ đây rồi mà tự cách quát chơi mà đó nó có thắng, nên là cái chốt vóng, xong sau, còn đa khơi cái chốt hóng, đưa cái đăng luôn môn, quát có tay tên ở dưới tầng chân, một tay rồi mà tự cách, dương bất đăng quát đó nè. Bà. Nâng ấy, khi ông mà xong nhà xa của bản nâng, từ đó luôn mới bóc bùn cổ nâng luôn áp tí ca sọc bà xét. Xong luôn, đọc bây nâng luôn bà chà nà tạm ca cố. Bởi bóng bóng bà chế bà rốt, còn lương đốt, đã vây được khi ông bàn dây bên chân. Bà, ở con nạ, lộng bốn nướng. Bà, ở con nạ, lộng bốn. Khi ông xong bà to, từ bò đầm miên môi tiết, bẹp bò nâng.